Osa mwtai tei bisi kwrwi kha, ri bakmang bakmang, sari hindi, ri kwnai hindi, ri bakmang bakmang, osa mwtaini lukurokno, lukurokni hamari, lukurokni khaksukmani, lukurok vote ri rohormani MDC Poduluchon nijini soyong rang bai khwbwiwi, taklai bisini osa mwtaini jotoni netarokni bisingo EM phan hindi, MDC hindi, MLA hindi ba, omo hai rokni bisingo jotoni kwbangkuk ri baknai wngkha taklai, MDC Poduluchon Tripura. Lukurokno hamjakmani osa mwtaini bini aswk lukurok bono vote pass khlaiwi lukurok chongwi rohormani aboni hamjakmung bo taklai bisio, jotoni kwbangkuk khlai lukurokno hamjakmung phunukha. Tini bo haino haino hai, bo ri bagwi kha tabuk romdi, Rajapur hindi, Potisori hindi, Bisimonu hindi, omo hai amchai, bini achokthai amchai jaga rogo, ri kwnai, sari, omo hai lukurokno, mwnwimung hamjakmung o osa mwtai bo haino tei bisi kwrwi kha, omo hai khe bini hamjakmung lukurokno phunukha. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, kebo ba omo hai je ri kwnai bakmani, sari bakmani, potirpot bakmani, obo, vote bantinani bagwi o sari bai da borok munso thangnai, omo hai potirpot sao. Phiya ba, lukurok ba, public rok, kwrwi jorao je manai rok hwnkha hwnkhe do, belai borokni bagwi, khatungmani kok, tamoni hwnkhe tumungno omo hai, ri bakmani rok potirpot bostro je ri dan khaimani obo kaisa, mwtai rokni thani hai khe ba Isorni thani kaisa ashirbad bo wngo, phiya ba oboni loge o, bwskang ADC hapang bai ADC vote bo haino sampai phairwk phairwk, lukurokno hamjakmani ba lukurokno bwswk khlaiwi, seba khaikha ba service ri mankha, obo bo haino bwskango srai srai, nukjagwi phaio. Wngkha phaidi, tabuk nai naidi MDC Poduluchon Tripura lukurokno ri bakmani mangpili. Sunita Murasing, Sunita Murasing. Kajol Rani Jamatia. Kajol Rani Jamatia. Parvati Marak. সবাই হাতে তালি। Arati Pal. Lakshmi Marak. Rojalin Marak. Sharmila Marak. Suma Pal Marak. Bibhati Marak, Joya Marak. আপনারা ভোট দিয়ে, বিপুল ভোটে আমাকে জয়যুক্ত করেছিল। কিন্তু 2021 সালে এই রাজ্যের যখন এডিসি নির্বাচনের ফল বেরিয়েছে, তখন ভোট গণনার পর আপনাদের হাতে তুলে দিবেন। ইতিমধ্যে আপনারা নিশ্চয়ই জানেন যে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি এমডিসিরা কিন্তু এডিসিতে কোনো ক্ষমতা নাই, বিরোধী আসনে আছে। তো ওনারা কাজ করতে চাইলেও, উন্নয়ন কাজের কাজ করতে চাইলেও ওনারা এতদিন কাজ করতে পারেনি, ওনাদেরকে কাজ করতে দেওয়া হয় না। এবং এটাও ঠিক, আমাদের রাজ্য সরকার যেভাবে সারা ত্রিপুরার যে উন্নয়নের কাজ করছে, সেইভাবে তো এডিসি এলাকার নির্বাচনের জন্য অলরেডি প্রভারী নিয়োগ করা হয়েছে। মদন ওবিসি মোর্চা জেলা কমিটির প্রাক্তন সহ-সভাপতি শ্রী নকুল দেবনাথ মহোদয়। উপস্থিত আছেন এই মণ্ডলের দুজন সদস্য, শ্রী সুমন মুরাসিং এবং Jagamohan Jamatia এবং বীরচন্দ্রনগর VC chairman Shri সূর্যরাম রিয়াং মহোদয় সহ ভারতীয় জনতা পার্টির নিষ্ঠাবান কার্যকর্তা। দেখা দিবা। বন্ধ। মানে একটু ইয়া করে নাম ডাক দেন। Poduni Marak, Shastra Jamatia, Renuka Jamatia, Kouri Debbarma, Renukunya Debbarma, Swati Jamatia. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम। मातरम भाई मातरम। वंदे मातरम। मातरम भाई मातरम। वंदे मातरम। Sri Murasing, Asharani Murasing, Montu Murasing, Gautam Murasing, Chandrakanya Murasing. Dibasi Majumdar, Dibasi Majumdar, Sonali Majumdar, Ajuka Bibi, Ajuka Bibi, Golap Bibi, Golap Bibi. যারা পাইছেন তারা একটু পাতলা হন। Saira Bibi, Monara Bibi, Monara Bibi, Manikdan Bibi, Manikdan Bibi, Phulban Bibi, Jai Phulban Bibi. ওই লিডারশিপ তারা, তারা এদিকে। Nilomoni Debnath, Sikhamoni Bhumik, Sikhamoni Bhumik. Supriya Pal, Supriya Pal, Silpi Debnath, Silpi Debnath. বাংলাদেশ। আপনারা, এই, রাকেশ স্যার, এখান থেকে।